Witam was moi drodzy bardzo serdecznie, jestem Niklaus, jest ze mną Łosiu, witam cię Łosiu ponownie, a tu już potwór do mnie zmierza gdzieś. Witam cię, Niklaus. I moi drodzy, już pierwsze... O kurde! Widział, nie widział? Nie widział. Pierwsze zwycięstwo już jest takie, że udało nam się z Łosiem tutaj dołączyć razem do gry. To już dalej to już nie jest ważne. Teraz to już wszystko będzie Już dobrze. jakieś pulsowa... O, chyba poleciał gdzieś, kurde, na grzyby. To naprawię tutaj, będę montował. Dobra, czy ty Łosiu masz jakiegoś itema? Nie. Nic, Mam gołe dwie ręce. lewe ręce. Dwie lewe ręce. Dwie lewe ręce. Taki perk dokładnie. powinien być, dwie lewe ręce. Dokładnie. Właśnie, nie wiem czy słyszałeś, ale to była to jedna z tych rąk. Coś tam się zdarzyło złego. Dobra, ja tutaj mam apteczkę jakby co, to będę leczył. O, i jest w budzie. O kurde, serduszko puka. A, oddaliło się. Dobra, można robić. Teraz cały zmysł inżynierski się skupia na tej jednej czynności. Tylko mam nadzieję, że instrukcję wziąłeś. Kurde, Łosiu, no nie mam. Straciła mi się. Goni cię, bo tak słyszę po napięciu. Znaczy, się tak zbliża i oddala. Chyba nie wie generalnie, gdzie jestem. Dobra, dobrze jest. W każdym razie nie ma źle. Dobra, psułem, ale naprawiłem w końcu z pomocą. Bardzo dobrze. O! Fuck Society. Coś tam Idziemy... Coś tam źle się robimy dzieje? następny. dobrze, dobrze. Ale to wiesz, on tam jest antyspołeczny i tak by nam nie pomagał. A, to no, bo to... Trzeba generalnie... Jeden w drużynie musi być taki do poświęcenia ewentualnego. No i to jest właśnie ten. I to jest właśnie... Dobra. Ja tutaj mam. O! Od razu następny jest, to ja już jadę. Z tym światem. Wszystko dobrze się zapowiada. My już zaraz też naprawiamy. O, jest. Bardzo dobrze. No kurde, na Ale razie tak, jak po maśle. no, można biegać swobodnie, bo to nie jest ten miner, co tam, kurde, No. łapie te... No. No ty, o, skrzyneczka, nawet wyjdę zarobiony z tego meczu. Jak naprawiam, to ja już się nawet staram nic nie gadać, żeby wszystko było kurde idealnie, ale trafić w ten początek O. tego paska to... Pan Society chyba Polek. idą po niego. No Jeden trudno, spawn, no. drugi z dzidą. Dobra, Idą i go już zawiesić. zaraz będzie... O, my też Tyk. już naprawiamy, okej, to już nasz jest... Leć już do tego, do wyjścia. Dobra, to generalnie nie podejmujemy prób ratunku, Znaczy wiesz, spróbować można, tylko kurczę... tylko lepszy- kurde on jest powieszony w piwnicy, zratowanie z piwnicy jest mega trudne. Dobra, ja w każdym razie otworzę bramę. Ja chyba ucieknę drugą, wiesz, bo my jesteśmy po drugiej Dobra, stronie, dobra, już dobra. otwieramy. No i teraz kurde nie wiem. Może spróbujmy go uratować. Ej, nie, on umarł już, tak? On chyba umarł. Chyba jest. umarł, bo poszły te światła, do nieba go wzięło. Tak. Ła, O, to ja poświęcony. No, ale wydupiam, widzisz. no. No ale jak ktoś ma taki nick, no to nie może chyba oczekiwać na pomoc. Z drugiej strony to był jedyny motyw, że moglibyśmy zmienić jego nastawienie, a tu widzisz. Ale widocznie nie chciał, widocznie nie Dokładnie, chciał. utwierdziliśmy go w przekonaniu. No i co ja mogę powiedzieć, kurde moi drodzy, tak dobre mecze w Dead by Daylight, tylko u Łosia i Niklausa. No, Zapraszamy. było w tym czuć taką rękę profesjonalizmu generalnie. Wszystko było takie dociągnięte, obliczone, calculated. Także moi drodzy, zapraszam was serdecznie na streamy do Łosia, zapraszam na streamy do Niklausa, jesteśmy na Hitboxie, łatwo nas tam znajdziecie, czy też na portalu Jarok, tam jesteśmy często, ja w zasadzie codziennie. I co, dziękuję ci Łosiu za profesjonalną rozgrywkę. Dziękuję ci również, Niklaus. I to byłoby tyle moi drodzy, zostawcie łapkę w górę i pa pa.